Okokuqala Odwa singabantu bezicelo. Singabantu ke abathi ke zawukwenzeka izicelo sibulele. Nokuba mhlambi ufumana into obusungasayilindelanga ubulele. Nempilo le uyayibulela. Xa ucingile ke ukubulela uqokelela amawenu. Uyohlala wayiqala ngothando. Kwelicala liwa imivalo xa kuvulwayo kweli kuvulekela kula kuhlalwa noba kweliphi icala. Kuhlalwa kwelicala linemivalo. Uyithethe ke lento kumaweni. Yandule ke ngoku uba ke ngoku ke uxelelwe omama ukuba ngaba izaba into leyo ebhinqisa izikhalo. Uxelelwe ke ngoku omama ukuba ngabana ufuna ebehloniphile ke ngoku. Indlela zokuhlonipha ke Odwa zehlukene. Ufuna ubhinqe umbhaco. Uthwale iqhiya. Ungumuntu ongumama. Ufake lo ncebetha yakhe okanye ushubele emabeleni. So bahloniphe ke unquzwe ke utywala obo budeske ke bufike imini yabo oko kuhlonitshiwe. Namadoda ke ehloniphile akaluweli iziko amadoda. Sekuvutha ke sicela usixelele bana kwenzeka ntwana lapha. No. Namhlanje ndizibhekile lo mbulelo. Umbulelo into ebalulekileyo kwaXhosa. Xa simke emakhaya sisiza kwindawo yophangela. Simka sishiya abazali nezinyanya zethu ekhayeni. Xa sifika kwindawo yophangela kwethu unyaka xa uhamba kubele lixesha uye ubulele kwingozi nengxaki othe wazifumana emsebenzini. Noba kuhle noba kubi uyawenza umbulelo. Njengotata besenza abantu abalele ukuthula ngabantu abafuna unakelekelwa sithi because bayasigayida kwinto ezininzi njengabantu abaXhosa. And then ke ngoku zintoni mhlambi into like isiselo izinto ezenziwayo xa wenza umbulelo. Umqombothi utywala besintu ubalekile. Xa esizibonayo ibranti nebhekile noba kuthi kubalekile abantu batye esiswini bakwazi ukutya inkobe kuqala. You understand? Ngoku sesiphela ukutya ukubona irice benityile naniqala natya nemva kokwaselwa. Yona balekile utywala besiXhosa umqombothi uthethwe ngotata banika omama nentombi zabo utata nabafana babo. But ezi zesilungu zizinwe ezihamba yazi zinwe kuba hayi ndiyanikapha kuyona balekile kwesiXhosa zinsile. Xa ndibulela izinyanya zam ndiqala ngokubathandaza kuqala ngoba kaloku mna ndinomrhawule. So ndiye ke ndilayite impepho, ndilayite amakhandlela. Ukuba ndinxulumane nabo, ndibaxelele ke ngoku ukuthi ngemini ethile ndiza kwenza umbulelo. Olu hlobo luni. Uba ngaba ndithi ndifuna ubulela abazali ngokuba bendithwele iminyaka le yonke ndiza kwenza loo nto. Waye chiludad botata hlwele sinamandla sesemilambo yo emasiku sithanda zihlwele sinamandla sesemilambo yo hlwele sinamandla sesemilambo yo waye chiludad botata sesemilambo yo sesemilambo yo. Ndibacele ke bazawuphendula ke abantu abadala ngoba bayaphendula bakuxelele ke ngoku hayi sivile. Balinde ke ngolemini yakho yokwenza la umbulelo. Umbulelo ke lo uzawuthi xa wenzayo kufuneka uxhelile kulombulelo. Kufuneka kukho utywala besintu wenza umbulelo. Ubrother wam umnakwethu ke ngesiXhosa uke wawenza umbulelo ekhaya. Wayengumuntu engafumani umsebenzi. Emane ngengceza icela like wawufumana kumsebenzi apha eKapa. Waphangela unyaka wonke wagoduka ngoDisemba wabuya wenza umbulelo. Ixesha elininzi xa kwenziwa la misebenzi kuculwa ingoma ekuthiwa zezomhlahlo. Eyona nto ibalulekileyo abantu abatsha bayenzi loo nto yokuba mababulele. Umuntu omtsha abona into yoba hayi mani abekho abantu. Soze kaloku nami lo msebenzi ndifumene kudala and kwathi ngoku imali abandiphi. Aba bantu banendlela yabo yokukupha imali.
uba ngaba bafuna ufumana imisebenzi abakuniki. Indaba Umbulelo into inkulu because ukubulela akupheli ukubulela ubulela oko. Kuba molakazo iyakuba molakazo na iyakuba molakazo ekuba molakazo dinataki nambona molakaza dinataki nambona molakaza dinataki nambona oi dinataki nambona we molakaza dinataki nambona oh dinataki nambona we molakaza dinataki nambona oi dinataki nambona